Banci sibenaken. Nah. Oh ya. Ya. Mari simulai ibadahta. Mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina i bas pagi enda. Ope denga simulai ibadahta, mari sipuji dage Dibata alu puji-pujinta. Iserahken kami, tolong man bandu anak kami Esri, pandu laguta anakku. Ya, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa, terima kasih Tuhan, kami bersyukur buat kasih Tuhan atas pagi yang indah ini, di mana Tuhan Yesus hari lepas hari, Tuhan masih pelihara hidup kami, Tuhan masih bersama kami, memberikan kami damai sejahtera, memberikan kami kekuatan baru terus-menerus, Bapa. Ini semua karena kebaikan Tuhan terus mengalir di dalam pribadi kami masing-masing dan keluarga kami masing-masing, Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus, pada pagi hari ini kami siap menyambut Tuhan lewat Zoom meeting kami, Tuhan Yesus. Kau berkati acara kami ini, Tuhan Yesus, sekalipun lewat Zoom meeting, Tuhan, tapi kebersamaan kami dengan Tuhan tidak kurang suatu apapun, Bapa. Kami tetap terus setia dengan senang hati, tetap terus bergaul intim dengan Tuhan. Berkati, Tuhan Yesus, abang kami, Pertua Bapak Paskal, Tuhan Yesus, yang terus-menerus setia mengadakan Zoom meeting kami ini untuk ibadah pagi kami, Tuhan. Berkati abang kami ini sekeluarga, berkati kesehatannya, berkati rumah tangganya, berkati usahanya, apapun pekerjaannya, Tuhan, Kau berkati. Setiap langkahnya, Tuhan, Kau jaga. Begitu juga dengan anak kami Esri, Tuhan Yesus, sekalipun masih muda, setia memberikan waktunya kepada Tuhan dan mengutamakan pelayanan untuk Tuhan daripada, Tuhan Yesus, keinginan dagingnya, Bapa. Kami tahu, Tuhan Yesus, anak ini masih kuliah, Tuhan, anak kami ini, Tuhan. Engkau berkati anak kami ini, Tuhan Yesus, berkati kesehatannya, berkati, Tuhan Yesus, perkuliahannya, Tuhan Yesus. Biarlah anak kami ini dijaga, dijauhkan dari roh kenajisan, diberikan hikmat kepintaran, Bapa, dijaga, Tuhan Yesus, orang tuanya, supaya orang tuanya juga tetap terus menyupport anak kami ini, sehingga anak kami ini nanti lulus dengan hasil yang membanggakan dan mendapatkan keinginannya, Tuhan Yesus. Apapun yang dia inginkan, Tuhan memberkatinya, Tuhan Yesus, yang seturut dengan keinginannya dan keinginan Tuhan juga tentunya. Begitu juga, Tuhan Yesus, kami berdoa yang bertugas pada pagi yang indah ini, Tuhan Yesus, di mana, Tuhan Yesus, kami yang bertugas Aku sebagai MC, Tuhan, Kau berkati kami sekeluarga, berkati anak-anak kami juga, Tuhan Yesus. Biarlah hidup kami bergantung tetap terus kepada Tuhan. Berkati kakak kami, Pertua Mama, Kakak Mama Yosa yang menggantikan Pertua Bapak Mika Tarigan, di mana Tuhan Yesus, Pertua Bapak Mika Tarigan sedang berhalangan karena sakit. Tuhan Yesus, Kau berkati, berikan kesehatan bagi Pertua Bapak Mika supaya cepat sembuh dan besok bisa bergabung kembali di dalam doa pagi ini. Tuhan, berkati kakak kami yang menggantikannya, Tuhan. Berikan kekuatan, kesehatan, dan hikmat maripat bagi Pertua Kakak Mak Yosa, sehingga pada pagi hari ini dia dapat melayani Tuhan dengan penuh sukacita. Biarlah apa yang keluar dari bibir Kakak Mak Yosa berasal daripada urapan Tuhan saja, dan kami mendengarnya juga dengan penuh hikmat dan penuh dengan damai sukacita. Begitu juga kami juga berdoa buat Mama, Pertua Bapak Tania yang akan bertugas sebagai doa syafaat, Bapa. Ini pun Tuhan, Kau berkati mama ini, berkati kesehatannya, berkati rumah tangganya, berkati usahanya, berkati anak-anaknya semuanya, Tuhan. Apa pun yang kami lakukan pada pagi hari ini, Tuhan, untuk menyenangkan nama Tuhan saja, nama Tuhan dipermuliakan, dan kami selalu dalam lindungan Tuhan. Berkati yang hadir dalam Zoom meeting ini juga, Tuhan. Semuanya berkati, tidak ada yang tidak diberkati. Setiap langkah kami, Tuhan, Kau lawat. Kami bergantung penuh pada pagi hari ini. Satu hari ini hidup kami, kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Terima kasih, Bapa. Kami sambut nama Tuhan Yesus dipermuliakan di dalam hati kami masing-masing. Dalam nama Tuhan Yesus kami sambut Tuhan dengan penuh sukacita. Haleluya. Amin. Langa mulai, kuserahkan ku kakak, bandu lagu Takanakku. Reh kam min, reh kam min, dahi Tuhan si mbelin, bereken baNa ras pujin, dahi min, dahi min, dahi min. Inget min, inget min, ngaruh Tuhan bandu kin, pemereNa la erkerin. Inget min, inget min, inget min. Man bandu, Kak, enggo banci mulai ndu, Kak. Sope kita ndengkehken Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Tole bujur isehken kami man bandu, Tuhan, erkiteken enggo ka banci kami ipebengketndu ku bas wari si mbaru enda, jenari enggo ka ipuji kami Kam arah ende-enden pujin. Seh me paksana kami ngogeken Kata Tuhan si jadi renungen man kami i bas wari enda. Berekenndu pengangkan man kerina kami si enggo pulung, jenari ersura-sura kal kami guna ndalanken KataNdu alu penampat kuasa Kesah Si Badia. Terlebih Tuhan, serayanNdu si nehken KataNdu pasu-pasuNdu, ia ngogekenca, Kam kari mereken pengertin man kerina si megi-megi. Pasu-pasuNdu persikapenna aminna pe si waktu kentisik erkiteken i bas ndai ioge WA makana pertua Bapak Mika berhalangen. Enda pe Kam kari si ngurapi serayanNdu, gelahna banci pe tangkas kataNdu iogekenna. Bujur Bapa, i bas Yesus reh kami ertoto. Amin. Senina-senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah, salam sehat, salom. I bas jam erpagi-pagi wari enda si jadi perenungen man banta ibuat i bas Masmur 90, sioge kari ayat 1 seh 12. Masmur 90 ayat 1 seh 12, bagenda kata Dibata man banta. Allah tempat perlindungan yang kekal. Doa Musa, abdi Allah. Tuhan, Engkaulah tempat perteduhan kami turun-temurun. Sebelum gunung-gunung dilahirkan dan bumi dan dunia diperanakkan, bahkan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya Engkaulah Allah. Engkau mengembalikan manusia kepada debu dan berkata, "Kembalilah, hai anak-anak manusia." Sebab di matamu 1000 tahun sama seperti hari kemarin apabila berlalu, atau seperti suatu giliran jaga di waktu malam. Engkau menghanyutkan manusia, mereka seperti mimpi, seperti rumput yang bertumbuh. Di waktu pagi berkembang dan bertumbuh, di waktu petang lisut dan layu. Sungguh, kami habis lenyap karena murka-Mu, dan karena kehangatan amarah-Mu kami terkejut. Engkau menaruh kesalahan kami di hadapan-Mu, dan dosa kami yang tersembunyi dalam cahaya wajah-Mu. Sungguh, segala hari kami berlalu karena gemas-Mu. Kami menghabiskan tahun-tahun kami seperti keluh. Masa hidup kami 70 tahun, dan jika kami kuat, 80 tahun, dan kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan, sebab berlalunya buru-buru dan kami melayang lenyap. Siapakah yang mengenal kekuatan murka-Mu dan takut kepada gemas-Mu? Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Enda me si jadi pengogenta senina ras turang, makana sieteh wari-warinta enda labo ndekah. Ya. Memang, meriah kal usur ukurta adi seh kenca wari ketubuhenta. Adi kupikir-pikiri terjeng-terjeng ulang tahun ke-25 meriah nge siakap, me bage. Meriah kal siakap e. Tapi enggo kenca terjadan apai kalah bagi aku genduari enda enggo umurku enggo 58 tahun. Uga nina ndai pemasmur makana umur manusia 70 tahun. Ya. Adi akapndu seh ku 70 tahun, berarti aku enda mungkin adi izinken Tuhan, adi sue ras Kata Dibata si jadi perenungen man banta, 12 tahun nari me bage. Tentu adi ndelai ateta, mungkin tahun pagi, ih, tading ase nari. Reh ka tahunna, tading ase nari. Jadi nina ndai bagi kalak ernipi saja ngenca situhuna kita nggeluh enda bahwa hanya sekejap. Sebab kai mungkin lit denga ka kari sura-suranta. Nah, sementara kegeluhenta ndai enggo terbatas. Yang pasti hanya kematian. Yang pasti hanya kematian adi untuk Kita bayak ningen lenga tentu, me bage untuk sukses pe ningen lenga tentu. Tapi uga kita memanfaatken wari-warinta. E si penting, i bas saat enda. Kai si tuhuna tujun nggeluhta? Gundari dua ngenca si jadi keputusen pagi bas Dibata, e me neraka ras Surga. Kuja nge kita? Kuja kita arah pengkebetta, adi sibandingken pengkebetta ku Pustaka Si Badia, apakah kita enda pagi banci masuk surga, sementara ninta kita kalak Kristen perayakenta e me masuk surga. Mari sipikir-pikirken kai nge selama enda enggo siban. Uga nge pertobatenta. Adi sioge rusur Pustaka Si Badia dahndu kalak si ersenina saja si la ia siangkan, lit perubaten, lit perjengilen, e la masuk surga. adi sioge bas Pustaka Si Badia, kita uga ka ras seninanta, ras kade-kadenta? Apakah masih ada rasa dendam, masih ada rasa sakit hati? Ndai la ndekah umurta e, bagi aku pe gundari enggo introspeksi diri. Kai harus si kuban? Apakah aku tetap mengasihi Tuhan? Bagaimana caraku untuk mengasihi Tuhan? Bagaimana di dalam pelayanan? 12 tahun nari lo adi idah enda ndai, me bage. 12 tahun e la gejap gundari pe kapndu si inget denga nge paksa-paksa Natal tahun rebih. Si inget denga lenga lupa, gundari enggo ka seh Natal. Adi sigejap-gejapken makana wari-wari enda aminna pe 24 jam nina, la terasa man Dibata, la sigejap, bahwa lebih cepat berlalu wari-wari ku lebe enda daripada nai sidalani. Aku kuinget nge barenda naik bus ku Jakarta, seh rumah, terang tengah wari, banci ka sitik-sitik ndahi kendahin, adi gundari nindu enggo bagi ayak-ayak jam e pe kita i bas kita ndalani kegeluhenta. Bagi ayak-ayak jam e siakap kita, langa ka kita erkai pe enggo jam 10. Langa ka pe dung dahinta sitik tah nuci tah kai adi kita ibu rumah tangga enggo ka jam 12. Enggo ka man pekenan nakan ciger. Jadi enda me senina ras turang si bergabung i bas perjumpanta i bas wari enda. Cepat, cepat berlalu wari-wari e. Makana uga kita nina ndai si ayat 12, "Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana." Jadi perenungen kal man banta. Man-man la siangka, me bage la siangka uga harus kita ndalani wari-warinta. Ah, kupebayaklah bangku ateta uga sekalak anak muda. Adi bas la kuteh tengteng aja kadihna, tengteng ayatna, tapi reh nina, "Ih, lanai kal siat lumbungku enda, Tuhan." Rani ka ia, lanai siat dah kupebelanglah, kupegalangilah lumbungku. Nina me bage. Tapi uga nina Tuhan, "O bodoh, sendah kam kudilo," nina. Sieteh kin e. Enda me ia senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. La sieteh katawari kita, tapi enggo pasti, enggo pasti e maka mari sibenahi kegeluhenta, sipedeher hubungenta ras Tuhan, sidalanken kata Tuhan. Kelengilah temanndu manusia nina, uga caranta engkelengi temanta manusia, uga caranta engkelengi Tuhan Dibata. Dua ngenca si tuhuna si itekanken Tuhan man banta, kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa gegehndu, asa kengasupenndu. La pindo Tuhan la asa ngasupta. Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu sendiri. La sieteh ndigan kita dilo Dibata rempet-rempet, ndai banci denga kita ngerana mungkin. Ih, enggo ka dilo Dibata, ih, uga maka bage ndai denga aku ertelepon ninta kari. Jadi sirenungken kata Dibata, sioge kata Dibata, makana reh warina, reh dekahna, menuju kita ku kekekalen e, banci kita ndatken kinirajan surga. Ngenca neraka tah surga. Si ngena ate Tuhan tah si la ngena ate Tuhan. Apakah kita masih mengutamakan keinginan dagingta atau keinginan roh, keinginan kesah e? Ya, adi bas Roma ngatakenca makana harus kita tetap bersandar ras Tuhan, harus mengandalkan Tuhan, harus sipersilahang keinginan daging. Apakah kita merangap denga nandangi duit? Memang duit penting. Tapi siinget wari-warinta, reh warina, reh deherna, wari perjanjinta padanta ras Tuhan. Ya, tapi adi la sioge kata Dibata, tentu berleha-leha denga kita i bas makeken waktu-waktunta. Adi jenda nina ndai makana sekalak raja Firaun i bas ulang tahunna lit dua i je itentukenna makana lit sada ibunuhna, sada iangkatna, enda me nipi si pelayanna i bas ia melayani. Uga sekalak si mereken roti, uga sekalak, pokokna lit dua ia, makana sada ibunuh, sada iangkat. Em pengertin nipina si iturikenna man Jusup. Jadi enda senina ras turang, mari dage sibenahi geluhta, sibenahi caranta rukur, sibenahi pengerananta, sebabna arah pengerananta banci siban sangkut ukur jelma, e pe kita erdosa. Mari siajar-ajaren kita, mari sibanlah Kata Dibata enda jadi pengelayasi pusuhta si jadi safety i bas kegeluhenta. Adi si inget Kata Dibata tentu caranta ngerana pe banci si rem-rem. Madin pusuhta sangkut dari pusuh kalak sangkut. Sebab adi enggo ndarat i bas babahta nari, e mesera ngulihkenca. Mesera ngulihkenca, adi enggo ndai la mehuli pengerananta man kalak enggo mesera nariksa e. Tapi adi ban kalak sangkut pusuhta adi enggo ka kita ningen kalak si erkiniteken tentu banci si embar-embari. Oh, la kepeken angkandu ari. Tapi adi siban sangkut banci inget kalak lalap mesera, mindo maaf pe kita banci denga lit rasa sakit hati bas ia. Enda perlu si angkar-angkar ngerana, si angkar-angkar i bas pengkebetta pe si ngena ate Tuhan sajalah. Sebabna ulihi kami, ajarilah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Memang gampang ngatakenca, aku pe memang mungkin banci kuakap gampang ngatakenca, tapi tentu belum tentu ngasup ka aku ndalankenca. Tapi adi lalap kita ersukuten ras Tuhan, ajari aku, Tuhan. Kesah Si Badia si ngembar-ngembari aku. Gelah arah pengkebetku e rusur ermulia Kam. Lanai lit sangkut kuban ukur kalak. Malem ate kalak adi idahna aku. Sebabna e pe salah sada erberita si meriah. Jadi endam senina ras turang, endam kata Dibata banci-banci ipeseh kami i bas jam erpagi-pagi wari enda, serayan Tuhan ngadi erbelas, tapi kata Dibata nggeluh lalap bas kita, i bas gedang-gedang geluhta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, i bas kesempaten si iberekenndu man kami. Kerna katandu si oge kami makana umur manusia enggo itentukenndu tentu i bas kami ndalani kegeluhen enda. Atendu menyenangkan hati Tuhan. E me si ipindoken kami man Tuhan, makana kuasa Kesah Si Badialah lalap si ngerajai pusuh perukuren kami, gelahna arah kegeluhen kami tetap ermulia Kam. Bujur Bapa, i bas Yesus reh kami ertoto. Amin. Bujur ninta man pertuanta, enggo iturikenndu kerna isi pusuh Dibata man ita kerina, i ja ndai jenda iturikenndu, cukup melala pedah-pedah pas pagi enda untuk bekalta, e mekap ajar kami bijaksana, hidup kita terbatas, yang pasti kematian. Encana ndai peteluken saling mengasihi teman antar manusia ras benahi dirinta lewat ucapenta, ras pempatken ndai si kugejapken ndai, pergunaken waktuta untuk Tuhan nindu ndai enda cukup singkat, tapi memang keseharianta sehari-hari me enda si harus sibenahi lewat ucapen, maka nindu ndai endingna kari neraka tah surga nindu ndai cukup ndegikenca pe kita situhuna latih enda rukur, tapi hidup ini pilihan. Jadi enda man banta kerina pagi enda, persinget man banta makana arah ucapenta enda me kap nentuken ku ja pagi endingna kita ku surga tah neraka. Bagenda nina Dibata i bas pagi enda makana mari kita radu ras belajar sebelum ngerana mbages ku temanta si pikir-pikirken kira-kira banci menyakiti tah lang, bagenda pesan Dibata. Bujur man bandu kakak kami pertua, Dibata si masu-masu kam. Ope denga siserahken man abang bapak, mama bapak Tania, rende dage kita lebe nakku bandu laguta. Jaga uga ukurta perang. Pasu-pasu Tuhan ula kal lupa. Kekelengen la kap enggo erlekah. Pasu-pasuna si ingetlah, ia kapan ulu ni tuah. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. Kune baban berat erbanca kam kote, tah pengajuk doni erbanca kam bole. Ni kecibal geluh bagi la jore, tapi kiniteken ola kal monce. Pasu-pasuna si ingetlah, ia kapan ulu ni tuah. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. Man bandu Mama Pertua Patania enggo banci benakenndu doa syafaatta. Bujur. Mari kita ersada i bas toto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami i bas erpagi-pagi enda, enggo itemanindu kami, enggo ipersadakenndu kami i bas Zoom meeting i bas pagi-pagi enda, nerusi persekutuan kami, doa pagi i bas tengah-tengah runggun kami si enggo isikapken. Kami marturia nandangi kerina perpulungen guna kemulian Tuhan, guna pekena-kena kegeluhen kami. Uga kami semakin bersatu, semakin ipake Tuhan, baik i bas muji gelar Tuhan, baik i bas nehken sura-sura Tuhan, bage pe guna kinirsadan, majekken kula ni Kristus tengah-tengah gereja Tuhan. Enggo iajari kami arah kemahen Tuhan, makana banci hidup kami semakin bijak, semakin memakeken waktu kami, semakin memake wari-wari kami, seh makana geluh kami, geluh kalak Kristen, jadi gambaran si mehuli man kalak si deban, seh maka iangka kami wari-wari kami la ndekah sentisik ngenca sada wari i bas Tuhan. Tentu berbeda pemahamenna i bas kami, seh makana iataken kami harus memuliakan Tuhan, harus jadi pasu-pasu man kalak si deban. E me kap jadi tujun geluh kami, kami si enggo ipilih Tuhan, seh makana Kinirajan Surga jadi bagin kami. E me perayaken kami. Dage Tuhan, ipakeken kami kata Tuhan guna pekena-kena kegeluhen kami, seh maka sentudu ras sura-sura Tuhan jadi sada kengenan man kalak si deban i bas geluh kami. Sampatindu kami i bas kerina keterbatasan kegeluhen kami, gelah sikap geluh kami nuduhken si ngena ku ate Tuhan. Bujur i bas kata Tuhan si enggo isehken kemahen Tuhan, Pertua Nande Yosa Guru Singa, kam pe si masu-masu dingen pekena-kena serayandu enda sada jabu. Gelah i bas kerina pelayanan, i bas kerina kegiatan pedahinna, usahana, ipasu-pasu Tuhan, janah malem atena raduken anak-anak si enggo pelemiken, pasu-pasundu i bas kerina pendahinna, i bas kerina dahin, ntah pe pelayanan, ntah pe persekolahan, perkuliahan, sini kam si ngelengkapisa kerina, si ncukupken kerina kebutuhan kegeluhenna. gelah arah si malem ate kemahenNdu, sada jabu erkiteken Kam si masu-masu ia. Ertoto kami kerna MC nande Hermina sekeluarga, ipasu-pasuNdu i bas pelayanan si enggo idahikenna tengah-tengah gereja Tuhan, tengah-tengah persekutuan kami i bas doa pagi. Tambah-tambahiNdu keriahen ukurna, tambah-tambahiNdu kemalemen atena, gelahna arah si igejapkenna keleng ate Tuhan, i bas rejeki si simpar ialokenna banci isaksikenna, isembahna Tuhan, jenari malem atena raduken kerina keluarga sada jabu. Bujur Tuhan, pasu-pasuNdu tetap kekelengen kami enda. Toto pe kami kerna si mbabai kami i bas puji-pujin kekelengen kami, Esri Sinurat, i bas kesetianna tetap ipakeken Tuhan ia guna ambil bagin i bas kerina persekutuan kami enda, pasu-pasuNdu i bas kerina kegiatanna, persekolahanna. Ia sebagai anak tengah-tengah keluarga kemahen Tuhan, pasu-pasuNdu ras kerina keluarga. Gelah malem usur atena ipakeken kegeluhenna guna kemulian Tuhan. Toto pe kami kerna si arusna mbabai kami i bas kata Tuhan erpagi-pagi enda, Pertua Bapa Mika Tarigan, tapi erkiteken satu hal si erbanca ia la banci nehken kata Tuhan, erkiteken buang-buang air. Tuhan, pasu-pasuNdu kekelengen kami enda, gelah i bas paksa si enggo iaturken Tuhan, banci pulih kesehatanna, banci terus nehken kata Tuhan bagi si enggo iaturken gerejaNdu. Keluargana pe pasu-pasuNdu kerina, pelayananna, gelah malem atena, terus perkuah ate Tuhan. Ertoto pe kami kerna perpulungenNdu kerina, raduken serayan si lit i bas keadaan sakit. Iendesken kami ku Tuhan, pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, raduken serayanNdu si lit i bas keadaan sakit. Bage pe i bas paksa pemulihen, pasu-pasuNdu kerina, terlebih kemahen Tuhan, diaken Nande Diki Kaban, Bapa Tian Ginting, Nande Ina Kacaribu, Nande Teja Bangun, Nora Pendeta Abel Sembiring, tah lit denga kekelengen kami si lit i bas masa-masa pemulihen, endesken kami ku Tuhan. Ipasu-pasu Tuhan kerina upaya si enggo ilakuken para medis, dokter, bage pe keluarga si ngarak-ngarak, gelahna tetap megegeh dingen ipasu-pasu Tuhan kerina upaya si enggo ilakuken gelah mejuah-juah, lampas sehat ia igejapkenna keleng ate Tuhan. Jenari isembahna Tuhan, ngataken bujur ia, nehken kesaksinna uga Kam erdiate dingen pekena-kena geluhna seh makana sempurna kesehatenna. Tole kami ertoto kerna kepanitiaan si lit i tengah-tengah gereja Tuhan. Mekapken panitia kerja rani, bage pe panitia pembangunan, janji iman, panitia Natal, ntah lit panitia-panitia si deban i tengah-tengah gereja Tuhan. Endesken kami kerina kepanitiaan enda, gelahna tetap ersekuten ku Tuhan, sada tim guna banci mempermuliaken gelar Tuhan, nehken dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan, gelahna banci terlaksana alu mehuli. Khusus waktu si singkat, iban kerja rani i tengah-tengah gereja Tuhan, pasu-pasuNdu kerina panitia. Raduken kami kerina perpulungen, gelahna banci ambil bagian guna dahiken pelayanan enda gelah mehuli, seh makana igejapken kami kerina si lit i bas kami bekas perkuah ate Tuhan si lit ipersembah kami ka i bas sada bagin si mehulina i bas tahun enda, seh makana arah mulia gelar Tuhan. Meriah ukur kami kerina guna melaksanakenca, sebab e nuduhken kinihamaten kami man Tuhan sebagai tanggung jawab kami kalak si enggo erkiniteken man Tuhan. Em pengarapen kami, ipasu-pasuNdu kami kerina, khususna i bas pagi-pagi enda menaken pendahin kami. Mejuah-juah, sehat-sehat kami, igejapken kami uga Tuhan memperdiateken dingen ngarak-ngarak kegeluhen kami, seh makana i bas dahin kami i japa pe gia, baik si kantoran, baik i luar daerah, i luar kota, baik i rumah, sebagai perminaga, ntah sebagai pensiunan, ntah kai gia kegiatan kami. Bahan e makana ingan kami ersembah man Tuhan. Bahan maka setiap manusia si jumpa ras kami meriah ukurna erkiteken dame si banci ipeseh kami, kejuah-juahen si banci ipeseh kami, ingan ngasup kami erbahan si mehuli, erbahan dame, sada ras si debanna. Lingkungan rumah kami kerina ipasu-pasu Tuhan. Lingkungan gereja Tuhan ipasu-pasu Tuhan. Pemerintahan kami si paling tinggi seh paling bawah ipasu-pasundu kerina. Teman kami erdahin kerina ipasu-pasu Tuhan, mejuah-juah, sehat-sehat, icukupkenndu kerina kebutuhan kegeluhenna. Arahna malem atena hidup berdampingan ras kami. Terlebih kami kerina perpulungenndu, pengasupndu kami, uga kami mengampuni kalak si ersalah man kami, gelahna dame geluh kami, malem ate kami. Sampatindu kerina keluarga-keluarga kami, mejuah-juah anak kami kerina, si erdahin, si sekolah, si masa danak-danak denga, ipasu-pasundu gelahna i bas kerina pertumbuhenna. Mehuli kami sebagai bapa, pengasupndu kami jadi imam si mehuli nandangi jabu, uga kami jadi bapa nandangi anak-anak, uga kami jadi perbulangen, jadi ndehara. Bage pe sebalikna, gelahna banci terbina, terbentuk hubungan si harmonis antara bapa nande, bage pe anak-anak, keluarga besar kami, sidik taringi rumah kami pe ipasu-pasundu kerina, gelah mejuah-juah, sehat-sehat. Ieteh makana kami kalak si erkiniteken, si erkemalangen, si banci jadi garam ras terang i tengah-tengah kerina kehidupan kami, bage pe ras i ja kami itempatken i bas kegeluhen kami. Enda me dage toto kami, Tuhan, pasu-pasundu kami. Pasu-pasundu kegeluhen kami, gelah malem ate kami. Iendesken kami toto kami, reh kami arah Anak Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto. Ninta dage sekalak-sekalak, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Bujur, Tuhan masu-masu. Selamat pagi. Bujur ninta man mama pertua. Bujur. Ibadahta Dibata si masu-masu kita kerina ras panjang umur kita kerina. Amin. Bujur. Bujur, selamat pagi. Bujur, selamat pagi.